Йӕ цард Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цӕхӕры сабырдзинадӕн чи не вгъау кодта, уыдоны тыххӕй ӕрмӕджытӕ, къамтӕ, хиуӕттӕ ӕмӕ ӕмбӕлтты мысинӕгтӕ. Иууылдӕр аив рӕнхъытӕй фыст сты чиныг «Имена Победы-йы». Йӕ автор Советон Цӕдисы маршал Родион Малиновскийы чызг Наталья Малиновская. Чиныджы цыппӕрӕм ӕмбырдгонды презентаци ацыд Дзӕуджыхъӕуы декабры кӕрон. Хуымӕтӕджы нӕ, цымыдисӕй дзы бакӕсӕн ис не мзӕххон ӕфсады инӕлар, Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъӕбатыр Плиты Иссӕйы тыххӕй ӕрмӕджытӕ дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ацы сыфтыл Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг Уӕлахиз цы хъӕбатырты фӕрцы къухы бафтыд, уыдоны хъысмӕт. Уыцы тугкалӕн хӕст нымад у иуыл карздӕрыл. Советон Цӕдисы маршалтӕ, ӕфсады инӕлартӕ, инӕлар-булкъонтӕ, уыдонӕй алкӕй ном дӕр сӕнусон кодтой ацы чиныджы фӕрцы. Дзӕуджыхъӕуы ацыд чиныджы цыппӕрӕм томы презентаци. Ацы хорздзинадмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ӕмбырдгонды автор Советон Цӕдисы маршал Родион Малиновскийы чызг Наталья Малиновская. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ чиныг «Имена Победы» ноджы иу хатт чиныгкӕсджытӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзӕн уӕлахиздзауты фӕлтӕры хъӕбатырдзинад. Первым побудительным импульсом Хӕстон историйы ӕрфытӕ басгарынмӕ ӕмӕ фыццаг чиныг рауадзынмӕ мӕ сразӕнгард кодта 2000 азы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты истори ногӕй кӕй рафыстой ӕмӕ йӕ кӕй фӕивтой, уый. Уый мын тынг зын уыд. Хӕсты цӕхӕры чи уыд, фӕсчъылдым уӕлахизы охыл чи архайдта, уыдонӕн ныр рӕстдзинадыл дзурын сӕ бон нал у. Уымӕ гӕсгӕ ацы бӕрнон хӕс ӕвӕрд ӕрцыд махыл, йӕ зӕрдыл Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст чи дары, уыдоныл. Цымыдисаг къамтӕ ӕмткӕй райсгӕ сты фарастсӕдӕйӕ фылдӕр ӕрмӕджытӕ, сӕйрагдӕр та хиуӕтты, ӕмбӕлтты ӕмӕ хъӕбатырты фӕдонты мысинӕгтӕ. Дыууӕ томы фӕндзай ӕхсӕз сӕргонды чиныджы хъайтартӕй иу сси не мзӕххон ӕфсады инӕлар Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъӕбатыр Плиты Иссӕ. Уый тыххӕй ӕрмӕджытӕ бацӕттӕ кодта скъоладзау Мырыкаты Артемий. В этой книге мне посчастливилось стать автором главы о нашем легендарном земляке Иса Александровиче Плиеве. Это связано с моим сотрудничеством с автором-составителем книги, кандидатом филологических наук, дочерью маршала Советского Союза Родиона Яковлевича Малиновского, Натальей Родионовны Малиновской. Дело в том, что она 20 лет издается книга, каждые 5 лет, то есть уже четвертое издание. И она изначально хотела, чтобы там была глава о друге и боевом товарище ее отца, Иса Александровиче Плиеве, но это не было возможно. И вот благодаря нашему с ней знакомству это удалось. Дзырдӕн зӕгъӕм, чиныг «Имена Победы»-йы цыппӕрӕм рауагъдады презентаци дӕр Дзӕуджыхъӕуы скӕнын хуымӕтӕджы не сфӕнд кодтой. Йӕ тираж бирӕ нӕу, ӕдӕппӕтӕй 1500 чиныджы. Уыдонӕй 200 апарахат кӕндзысты нӕ республикӕйы скъолаты библиотекӕтыл. Ахӕм хуызы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты тыххӕй мысинӕгтӕ бахъахъхъӕнынвӕнд скодта Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артур. Мы знаем, да, что там о каждом нашем великом полководце, маршале написано главы, история их подвигов. Наверное, нам сегодня о них говорить очень легко. Но то, что они прошли, это, наверное, я могу сказать, что это ад. Они прошли ад. И благодаря таким молодым ребятам, как Артемий Мириков, мы сегодня можем надеяться, что мы эту историю не забудем, потому что это для нашего младшего поколения очень важно. Чиныг «Имена Победы»-йы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ӕфсадфӕтӕгты царды хабӕрттӕ фыст не сты. Бӕрӕг дзы дары уӕды рӕстӕджы хӕстон цард. Уӕвгӕ сӕ фӕрцы бахъахъхъӕнӕн ис фидӕны фӕлтӕртӕн историйы ӕцӕгдзинад ӕмӕ сабырдзинады охыл нӕ фыдӕлтӕ цы зындзинӕдтӕн ныффӕрӕзтой, уый тыххӕй ӕмбарынад, мысинӕгтӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.